Saluton, kai bon venon al nia nova episodo. Hodiaŭ estas dimanĉo, kai mi partoprenis diversajn perretajn renkontiĝojn. Aparte mi ŝatis la kunvenon de la Amsterdama Rondo, en kiu estis gasto Franzoazo, kai nun venas la tempo por kunmediti. Restu kun ni, kunmeditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkaj vortoj el la parolado al la kvara kongreso, kiu okazis en Dresdeno, Germanujo, en 1908. Mi legos ĝuste fine de la paĝo 384 kaj komence de la paĝo 385. Germanujo. La lando della filosofoi cae poetoi, quiu estis iam la centro della humanistoi, havas por nia ideo specialan signifon per tio che en citiu lando, dank alla neforgesebla granda merito della pastro Johann Martin Schleier, nia ideo ricevis sian unuan disvolvigion, cae la unuan potenzan pushon antauen. Germanujo sekve estas la lulilo de la ideo de lingvo internacia. Ni speciale esperantistoi havis ancau en Germanujo niain unuain plei gravain batalantoin, Einstein cae Trompeter. Bone, iam Mark Fettes, quiam li estis presidente de Universale Esperanto Socio, diris prave che Esperanto eble ne havas territorion, sed certe gi havas geografion. Do, tio estas, mi pensas, grava rimarco, kai ci tio el tiro memorigas al ni, che sia tempe Germanujo estis tre grava por Esperanto. Kaj kompreneble ankaŭ poste. Sed mi ne volas profundigi aparte pri la rolo de Germanujo, sed pri la fakto ke indas klarigi al homoj, kiuj scias nenion pri la fenomeno Esperanto, ke ekzistas locoi gravai en Esperantujo. Existas tradizio. Do, la facto che Esperanto estas neutrala lingvo ne signifas automate che gi estas sen spica lingvo, che gi estas sen gusta lingvo. Estas multae traitoi en Esperanto, cae mi ciam vidas de nove la mienoin de miai studentoi ciuiare. Mienoi, ciui miras pri la complexa cae profunda historio cae cultur intrigo de Esperanto. Do ni ne cesu paroli kaj montri tion. Dankon pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen senfine.